Makanya di setiap rumah kita di Indonesia pasti ada dua bahasa. Kalau di Jawa, bahasa Jawa, bahasa Indonesia. Kalau di Medan, bahasa Batak, bahasa Karo, bahasa Indonesia. Mustahil untuk siap dalam masa kurang satu abad. Abad ke-7, bahasa Melayu sudah ada. Seawal abad 16 menjadi bahasa lingua franca. Malaides meradang dan panas apabila bahasa Indonesia semakin maju. Mereka selalu beranggapan bahasa Indonesia dan bahasa Melayu adalah bahasa yang sama. Indonesia hanya mengganti nama saja, ujar netizen Malaides. Menurut Mimin guys, gak usah hiraukan apa yang dikatakan netizen Malaides, biarkan mereka gak bisa tidur mikirin bahasa kebangsaan negara orang. Kita terus kembangkan bahasa Indonesia agar semakin maju. Kita lihat dalam video ini, begitu iri dengkinya kaum Malaides perihal kemajuan bahasa Indonesia. Malaysia masih bisa berbahasa Melayu, sedang sebab itu bahasa Melayu, bukan bahasa Malaysia. Bahasa Brunei? Enggak. Dalam perlembagaan Brunei, bahasa rasmi bahasa Melayu. Bahasa Singapura, Perlembagaan Republik Singapura, bahasa kebangsaan bahasa Melayu. Bahasa Inggeris, United Kingdom, bahasa United Kingdom. Tidak. Tiada. Yang ada bahasa Inggeris, dialek Amerika, dialek British. Bahasa milik bangsa, bukan milik negara. Bahasa Melayu milik bangsa Melayu. Bahasa Inggeris milik bangsa Inggris. Tapi bahasa Indonesia ada perkembangan kata baru. Ya, saya setuju. Tapi kita harus tahu fonologi, tata bahasa, hafal kosakata. Proses ni mustahil untuk siap dalam masa kurang satu abad. Abad ke-7, bahasa Melayu sudah ada. Seawal abad 16 menjadi bahasa lingua franca. Malaysia pun belum merdeka. Mana mungkin kalau nak tukar kepada bahasa Malaysia? Semua bahasa di dunia ni usianya lebih 100 tahun. Kecuali bahasa Indonesia. 280 juta kan? Ya. Kemudian ada 1340 suku bangsa. Kenapa bahasa Indonesia menjadi simbol perpaduan? Rakyat Malaysia sendiri bangga dengan usaha Indonesia. Tapi Usman Awang, Raja Ali Haji, wali bahasa saya, Noam Chomsky, linguistik dunia. Mereka ni menekankan satu bahasa itu akan dipanggil apabila sudah lama diguna dari satu generasi ke generasi. Jadi ayuh tutup sengketa. Terima kasih. Okey tuan-tuan, hari ini saya nak bercakap sedikitlah tentang sikap manusia, sikap dengki, khianat manusia ni, orang Melayu kita ni. Mengapa Melayu kuat hasad dengki sesama sendiri? Apakah nasihat Ustaz? Penyakit hasad dengki ni penyakit orang Yahudi. Orang Yahudi belajar dari mana? Tuk gurunya Iblis. Orang Melayu tidak akan maju selagi generasi lama tidak diganti. Sikap dan pemikiran masih penuh sifat hasad dengki. Itu hakikat pedih yang dinyatakan seorang pemerhati sebagai membidas pandangan ahli Lembaga Pemegang Amanah Malaysian Press Institute MPI, Muhammad Safar Hasim, yang menyatakan, Kenapa didirikan Universiti Kebangsaan Malaysia? Karena khawatir bahasa Melayu hilang. Karena dikalahkan oleh bahasa Inggris. Kita Masya Allah, Tabarakallah, nggak perlu mendirikan universiti khusus bahasa, karena bahasa tetap terjaga, terpelihara. Makanya di setiap rumah kita di Indonesia pasti ada dua bahasa. Kalau di Jawa, bahasa Jawa, bahasa Indonesia. Kalau di Medan, bahasa Batak, bahasa Karo, bahasa Indonesia. Di Kalimantan, bahasa Banjar, bahasa Indonesia. Di Makassar, bahasa Bugis, bahasa Indonesia. Di Papua, bahasa. Di samping bahasa Inggris dan bahasa Arab. Dan seluruh Muslim pasti bisa bahasa Arab. Berarti orang Islam 3 bahasa. Bahasa Arab, bahasa Jawa, bahasa Indonesia. Atau kosakata dalam kamus dewan, mestilah bahasa tersebut tidak ada dalam bahasa Melayu. Maka boleh kita pinjam dari bahasa Inggeris, bahasa Tamil atau beberapa bahasa. Jadi perkataan ketimbang dah ada. Kemudian satu kepelikan juga berlaku. Ini ramai pelajar pada sini. Saya Ulu dapat Terengganu. 2, 3... Ulu Terengganu. Saya tak ada masa. Sorry. Sabar, sorry. Nak tanya penjelasan satu saja. Apa masalahnya dengan menggunakan bahasa Tamil dan bahasa Cina kalau itu adalah bahasa ibunda kita? Untuk bertutur. Tak. Maksudnya Adakah ialah... perikatan nasional? Okey, duduk saya jawab. Saya jawab. Tanya. Saya jawab. Duduk, saya jawab. Maksudnya ialah punca perpaduan ialah menggunakan satu bahasa. Tengok di Singapura, tengok di Indonesia. Jauh. Okey, saya pergi kepada satu kepelikan yang berlaku. Adakah Hulu Terengganu bermaksud menggunakan bahasa ibunda sendiri akan memecah belahkan masyarakat? Bukankah hakikatnya ramai anak-anak kita daripada kalangan orang Melayu masuk ke sekolah Tamil dan sekolah Cina? Maksud apa masa? Saya mohon penjelasan.
Penjelasannya ialah untuk Ataupun memajukan bangsa. adanya Perikatan Betul, Nasional saya akan jawab lah. pecah belahkan kita. You masa bahas, you bahas lah. No, saya tanya penjelasan. Adakah Perikatan Tony. Nasional menentang bahasa Tamil dan bahasa Cina? Speaker. Itu pendirian Perikatan Nasional. Yang Dia bukan berhormat speaker, speaker. Dia bukan menteri. Saya minta menteri jawab. Okey. Bukan Jutun jawab. Bukan menteri, tapi adakah itu pendirian Perikatan Menteri akan Nasional? jawab. Kenapa Menteri akan jawab. menentang bahasa Tamil dan bahasa Cina? Kenapa? Bengong nak faham. Ini bengong nak faham. Yang betul, satu kebalikan juga. Saya terima 2-3 keperingkat. Majlis peluncuran. Jadi saya rasa satu perkataan yang pelik. Majlis peluncuran kad kuasa. Majlis peluncuran pecah tanah. Dalam peluncuran ini saya mungkin pelajar ada di sini. Mungkin satu kepelikan. Kita menggunakan perkataan pelancaran. Peluncuran ini No, saya bahasa tanya Indonesia. penjelasan. Bahasa tepuk Indonesia. atap. Jadi kalau kita menggunakan bahasa Bahasa Indonesia, tepuk atap, boleh beri penjelasan? menunjukkan bahawa kita mengagung-agungkan Istilah bahasa tepuk Indonesia. atap, boleh beri penjelasan? Yang berhormat, Ya berhormat mengganggu. Pintu belakang, boleh bagi penjelasan? Tepuk atap atau pintu belakang? Jangan marah. Yang berhormat, Jangan marah. Biarkan Yang Berhormat Kudu Terengganu selesaikan. Dengar molek. Yutung, jangan buat tak faham. Dah lama jadi dewan. Silakan. Milik bangsa, bukan milik negara. Bahasa Melayu milik bangsa. Yang mempermasalahkan selama ini siapa, Walaun? Pemahaman Mika itu yang harus dirubah. Jangan penuhi hatimu dengan iri dan dengki. Yang mempermasalahkan bahasa Indonesia yang berakar dari bahasa Melayu hanya Malaysia. Aku Melayu Riau. Kami di Indonesia katakan, bahasa Melayu betul adalah akar, salah satu akar dari bahasa Indonesia. Kalau kau tak faham tentang perkembangan bahasa Indonesia, lagi bagus engkau tak bahas. Kau katakan pelafalannya itu adalah pelafalan bahasa Melayu di Malaysia menggunakan, sebab dulu dijajah oleh British, dijajah oleh Inggris, pelafalannya pun menggunakan pelafalan Inggeris. Faham? Jangan merasa Malaysia lah yang terpaling Melayu di dunia ni. Kami di Indonesia Melayu tak perlu kami melayukan orang Jawa. Kami tak perlu melayukan orang Batak. Kami tak perlu melayukan orang Aceh. Kami tak perlu melayukan orang Madura. Kami tak perlu melayukan orang Minang. Cukup kami yang Melayu-Melayu yang ada di Indonesia. Itu pemahaman Melayu yang kami tahu. Oh, perlembagaan Mika. Yang jelas dia Islam. Berbahasa Melayu. Bertutur bahasa Melayu. Ya kan? Melakukan adat istiadat Melayu. Itu namanya etnosida. Orang Batak Mika melayukan, orang Jawa Mika melayukan. Mika menutup perkembangan daripada adat istiadat orang itu. Dalam Al-Quran jelas-jelas menyatakan kita tercipta dari diciptakan bersuku-suku berbangsa-bangsa supaya saling kenal. Tak perlu kita melayukan orang-orang itu semua. Jawa dia punya silsilahnya sendiri, dia punya sejarahnya sendiri. Batak punya silsilah dia sendiri, punya sejarah sendiri. Orang Aceh punya sejarah sendiri, punya silsilah mereka sendiri. Madura punya adat dia sendiri, punya silsilah dia sendiri. Itu yang jadi masalah. Kami di Indonesia tidak pernah permasalahkan bahasa Melayu yang menjadi salah satu akar dari bahasa Indonesia. Kami bangga. Yang mempermasalahkan cuma netizen Malaides yang punya pemikiran waham. Dari Bani Walid, ya kan, yang punya penyakit denial syndrome. Di Malaides merasa Mika lah yang terpaling Melayu. Faham sampai di situ? Kalau iri, jangan salahkan orang lain, negara lain karena bisa mengembangkan bahasa itu menjadi bahasa yang baru. Aku dah selalu buat. Konten yang ku buat betul, salah satu akar daripada bahasa Indonesia adalah bahasa Melayu. Masalahnya di mana? Oh, gara-gara bahasa Indonesia diakui UNESCO.
Secara baru-baru ini diusulkan bahasa Melayu digunakan sebagai bahasa nomor 2 di ASEAN. Mika sedar ke tidak? Di negara awak saja betul secara perlembagaan bahasa Melayu adalah menjadi bahasa negara Malaysia. Tapi fakta berkata lain, Walid. Bahkan di parlimen pun menggunakan bahasa Melayu masih patah-patah. Kau salahkan negara orang lain karena menjadikan bahasa Melayu sebagai akar. Otak engkau ke mana? Kau merasa terpelajar? Aku tantang engkau. Kamus Dewan Malaysia berapa banyak kosakata bahasa Indonesia yang masuk ke sana? Ngapa kau tutup mata, Walid?